Halo semuanya, kembali lagi dengan saya di channel Laptop Sugus. Pembahasan masih seputar perancangan desain multimedia interaktif. Dan di video kali ini saya akan membahas bagaimana caranya memasukkan file atau konten dengan format audio. Kalau sebelumnya kita memasukkan file gambar, kemudian file video, nah sekarang file audio. Jadi masing-masing ini punya cara tersendiri ya. Memang sama-sama import, tetapi ada step yang berbeda di setiap objeknya ya. Khusus audio, perlu diketahui tidak semua format audio bisa masuk ke dalam aplikasi Flash. Jadi perlu diketahui hanya format yang umum saja seperti MP3, kemudian ada format WAV, ada format OGG, nah itu. Dan contoh kasus kali ini saya akan menggunakan format MP3 yang umum ya. Bicara soal file audio atau konten audio, biasanya konten audio ini berupa musik atau background, kemudian berupa sound effect, termasuk juga berupa hasil rekaman pengisi suara atau dubbing. Nah, untuk tutorial kali ini, saya akan memasukkan file audio berupa sound effect ke dalam objek button yang sudah dibuat. Jadi objek button yang sudah dibuat animasinya, sudah bergerak-gerak itu ya, kita berikan sound effect agar lebih hidup lagi. Jadi pada saat di touch dengan pointer atau disentuh dengan pointer itu selain bergerak dia juga berbunyi. Kemudian pada saat diklik juga bunyi. Nah, silahkan disiapkan sound effect khusus untuk button. Ada banyak di Google ya, cari yang free. Siapkan sound effect-nya dan ikuti tutorialnya. Oke, silahkan dibuka kembali aplikasi Flash-nya, kemudian siapkan file sound effect yang akan digunakan. Nah, di sini saya memiliki beberapa file sebagai contoh. Nah, saya akan menggunakan yang format MP3-nya ya. Oke, kita cek dulu. Coba kita dengarkan. Nah, itu salah satunya. Kemudian Nah, ini menurut saya lebih menarik ya. Oke, saya akan gunakan yang Fuzzy Beep Soundable ini ya, yang format MP3 ini. Kembali ke Flash-nya, kita buka file yang akan disisipkan audio. Ya, di sini saya akan mengambil contoh file menu. Nah, jadi karena sound effect-nya ini akan dimasukkan ke dalam objek button, jadi tentukan objek button yang mana yang akan kita isi. Nah, di sini saya akan mengisi pada objek button yang paling kiri ini ya. Nah, kita masuk ke dalam objek buttonnya. Nah, di sini ya. Kembali lagi pada up, over, down, dan hit. Nah, di sini saya akan meletakkan sound effect-nya di over. Jadi nanti ketika disentuh oleh pointer, dia akan bunyi. Nah, sekarang kita masukkan dulu sound effect-nya. Nah, ini kita drag saja sama seperti memasukkan file gambar, file video. Nah, bawa saja di area stick. Nah, itu sedang diproses ya. Nah, kalau sudah, kita cek di bagian library. Pastikan file audionya sudah masuk ya. Nah, ini kelihatan di bagian ini. Kita bisa play di sini ya, kita tes. Oke, jadi file audio sudah masuk. Nah, begitu tadi di drag, dia akan masuk ke library. Sampai di sini belum selesai ya. Nah, kembali lagi ke bagian area button, terutama di bagian frame-nya ini, yang ada up, over, down, dan hit. Jadi di sini contoh kasusnya saya akan meletakkan di bagian over, sehingga nanti asumsinya ketika disentuh oleh pointer, buttonnya akan
berbunyi sesuai dengan sound effect yang dimasukkan tadi ya. Nah, sekarang kita klik salah satu keyframe. Jadi sound effect-nya ini berada di frame. Syaratnya harus ada keyframe. Nah, di sini ada 2 layer dengan masing-masing ada keyframe ya. Salah satu saya akan gunakan yang paling atas misalnya. Klik keyframe-nya, kemudian perhatikan pada bagian properties. Nah, di bagian properties ini ada sound. Di sini name-nya masih known. Nah, di sini kita pilih, klik. Ya, di sini ada nama sound effect. Ya, file audio sound effect tadi yang kita masukkan. Nah, jadi kalau belum kita masukkan ke library, di sini tidak akan ada pilihan. Nah, ini sesuai dengan nama file audio yang masuk ke library ini. Ini namanya Fuzzy Beep Soundable ya. Nah, ini. Oke, kemudian di bawahnya tidak perlu diatur lagi, cukup memilih nama file sound effect-nya saja. Nah, kembali lagi ke bagian frame. Perhatikan, di sini akan ada garis warna ungu ya. Nah, di sini ya. Ini artinya ada sound ya, ada audio di sana. Oke, sampai di sini sudah selesai. Sekarang kita coba ya. Di save, kemudian test movie. Oke, perhatikan. Ya, itu. Yang sebelahnya ini belum berisi ya. Nah, itu. Oke, sampai di sana. Untuk import audio, khususnya untuk sound effect di bagian button sudah selesai ya. Jadi, kalau misalnya pada saat diklik ingin ada suara, berarti soundnya kita letakkan di down. Nah, itu tadi memasukkan file audio berupa sound effect ke dalam objek button. Tambahan sedikit agar hasilnya menarik. Untuk sound effect khususnya untuk button ini biasanya durasinya pendek-pendek ya. Jadi carilah sound effect yang memang khusus untuk button, bukan sound effect yang durasi panjang agar tidak terkesan lebay. Nah, silakan dicoba. Semoga hasilnya menarik dan semoga berhasil.